Wase wamane undiba, wamane undiba. Hawu unesibindi, yazi wena unesibindi esihamba nomhlehlo wena. Ude undiphike kum. He! Ibiyintoni uba kaloku undiphike kwabantwana? Cacile kwabantwana mos ukhona lo umncwasileyo okanye Hayi. Ha? Ukhona lo mncwasileyo okanye ukhona lo uthandana naye. Ha-a. Ude undiphike. Kusho ukuthi zonke iindawo uhamba kuzo uyandiphika. Hayi, andikuphiki ke mntu wam. Ndiyaqala ukuphika Uyaqala namhlanje. undiphika, ibiyintoni uba kaloku undiphike? Uyazi baby, kwaba bantwana wena busi bendingakuphiki kuba ndikuphika mna. Qha ukundiphika kuba kutheni? Njengoba ndikuphika nje ndiprotekta thina. Protekta thina ngophika mna. He, he. Uthi undiphike kum? Wema, Uyambona laa mntana umhlophe kwabantwana? Ndiyambona. Uyambona phaa elokishini laa makhulu kuthiwa nguNonkahlumbana? Ngoku ihlangana phi into kamakhulu nokuqahlumbana nayo nophikana nathi? Ngumzukulwana kamakhulu nonkahlumbana So? lowa. Hayi bo, awazi kodwa umakhulu nonkahlumbana kaloku uyatsiba. So xa etsiba phika mna. Phika mna. Uvile abantwana bathe bathini busi? Bathi yhu anisefanelene, ndaqonda bafuna usithakatha aba. Bafuna ukusithakatha aba. Ndakuphika ngamabomi ndathi hayi ngusista wam lo. So mna ndimuncu. Ndiba ngusista wakho phaa endleleni kubantu kuba ubancwasile. Ha-a, Ndingusista baby. wakho. Kaloku ndiprotekta i-relationship yethu mna. Ndimuncu mos. Baby ufuna sithakathwe ngabantu. Ndimuncu mos. Ufuna sithakathwe. Anaxesha lokuthakathwa mna ngenxa yokuxoka. Uyaxoka mos. Uthi ndiphike kum. Bezasifakela isichitho. Ngoku ndibaleka loo nto ke ngoku. Awunasibindi unegila. Usenzela thina ngoba undiphike uthi ndiyisista yakho. Bethe nje ndiyisista yakho. Kaloku ndifuna bangasithakathi. Funa bangasithakathi. Hey, unjani kanti? Ndiphilile baby, akho nto Yho, kunjani.